Televidente, radioyente, un felis anochi y bon bini den nos boletin estelar di E-News. Ami ta Darwin Borschot. Felis anochi tambe na tur esnan cu ta sigui nos riba e diferente plataformanan social y a traves di e radio Bos di Boneiru. Ataki nos titularnan. For di Boneiru, Salubridad Publico ta indica cu no tin luz berde ainda pa refugiadonan di candela na landfill pa bolbe nan cas. Pa loke ta trata e noticianan den region, Parlamentario McWilliam mester duna claridad na loke ta trata pueblo di Corsou pa asina ki wak si tin coalicion di mayoria si of no. Pa Prome Minister di Aruba e ultimo decision pa baha gobierno no tabata unu facil. Noticianan for di Hulanda, Prome Minister Schoof ke mantene lasonan amistoso cu Donald Trump. Nos noticianan internacional Donald Trump a cuminsa revela algun di e nombernan di e personanan cu lo integra e gabinete durante nan gobierno nobo. Y pa nos amantenan di deporte, Cristiano Ronaldo lo ricibi premio Kino di Platino na Portugal. Televidente, radioyente, nos ta bay pa un break. Ora cu nos ta bek, nos noticianan den detaye. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich, ku su kaliña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayones di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Bo ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin bel ta goed tampoco. No! Pumpi, ke a pasa tarjeta di kredito? Si mi shenal te ainda. Boso ancora pasa esen? Swipe e karchi atrobe Pumpi. Pa miren I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Gobièrnu di Reino a aprobá e plan di investigashon ku gobièrnu di Boneiru a entregá pa e Servisio di Aksidente Ambiental di RIVM a ehekutá midimentu na nos isla. Mott a duna di konosé ku nan por kuminsá riba djarason diestres di novèmber na Boneiru, kontrario na loke informantenan anterior a sugerí. No ta trata di midimentu di aire. Nan ta midi si kua ta e supstansianan ku for di den aire a resultá den bisindario di landfill. RIVM, e instituto di Reino pa Salubridat Públiko i Medio Ambiente, ta bai hasi investigashon rònt di e lugá di depositá shushi pa haña mas klaridat. tokante supstansianan dañino ku probablemente a resultá den bisindario. Pa esaki RIVM ta bai bari stòf i nan ta tuma muestra for di suela i vegetashon. Na Hulanda ta analisá e muestranan aki pa loke ta trata presensia di karbon aromátiko, plástiko, dioksina i metal pisá. E formashon aki ta duna konosementu tokante kua ta e posibel riesgonan na e momento aki pa salú di hende i medio ambiente den e bisindario ku ta depositá shushi. Salubridat Públiko ta indiká ku no tin lus bèrdè pa refugiadonan di kandela na landfill pa bolbe nan kas. Aun tin señal di huma. Gezaghebber di Boneiru John Soliano e ta pidi pa yudansa di komunidat pa duna informashon tokante kandela i esaki ta afektá e komunidat. Parti di Salubridat Públiko a indiká ku den momento di bai bèk kas tin un proseso promé ku esei pa ventilá promé ku bo establesé bo mes bèk na kas. Mi ke menshoná si ku den momentonan aki no tin lus bèrdè pa regreso pa bai kas bèk ainda i manera nos a indiká den nos tur nos informashonnan i tambe públikamente den nos reunion di Konseho Insular esei ta tuma lugá den momento ku no tin desaroyo di huma mas. I esei te ainda no ta 100% e kaso, pues nos lo keda informá ora ta asina leu pa asina nos por duna e lus bèrdè pa regresá bèk den e área na un un manera muchu mas sigur. Esei ta bon pa mi aklará esei pa no tin ningun konfushon ku a violá e palabrashon òf ta hasi algu diferente di e palabrashon ku ta tin ku ta ora desaroyo di huma wòrdu pará kompletu ta regresá bèk den e área. Mi ke bolbe enfatisá so mirando e impakto di e kandelanan aki, no solamente pa e kompania di Selibon pa loke trata material, konsekuensianan finansiero, konsekuensianan pa nan staf i nan personal ku e dianan aki tin ku hasi esfuersonan sobrehumano pa kontrolá e situashon. Mi ke bolbe hasi un petishon pa e personanan òf personanan ku tin informashon tokante e insendionan aki por fabor kompartí esei ku outoridatnan pasobra e ta di vital importansha pa nos para e racha di insendio aki i no solamente pa Selibon manera mi a menshoná pa nos tur den e komunidat aki e tin konsekuensianan di salubridat manera por a tende wor e tin konsekuensianan di di trankilidat i i verstoring, manera ta bisa na hulandes, di e orden públiko i e ta trese riesgonan di siguridat tambe pa nos komunidat pasobra un kandela por kue formanan òf por trese víktimanan innesesariamente ku nos tur ta lamentá despues. Dus mi ta bolbe hasi un ku hopi énfasis un petishon i un un apelashon riba nos komunidat, traha huntu ku outoridatnan, duna informashonnan nesesario Pa asina e investigashon por kana su rumbo muchu mas lié, ku nos por aklará e situashon aki i mas importante pa nos para e racha di kandela aki ku no ta sirbi nos komunidat den nin. Edifisio di Magazina di Rei a kumpli 200 aña di eksistensia. Esaki ta e di dos edifisio mas bieu di Boneiru. Danilo Crestian, direktor di Magazina di Rei, ta duna detaye tokante e proyekto Lanta Riba. Nos ta para un ketu un ratu na e doshen añanan di eksistensia di e edifisio di Magazine di Rei, ku ta e di dos edifisio mas bieu di Boneiru kaminda ku antes katibunan di rei tabata bin tuma nan rantsun. Manera ku mi a bisa dus katibunan di rei ta bin tuma nan rantsun akinan, anto di mes ya e tempu ei e hendenan a wòrdu sklavisá, esei ta nifiká ku nan no por a desaroyá nan mes manera nan ta ke òf ekspresá nan mes, dus nan tabata wòrdu oprimí. Anto e ora ei nos a bisa ya kiko eigenlik bo por selebrá, pero di mes awor ku doshen aña pasa di mes tambe tin un fundashon ku tin e nòmber Maizin Rei a kuminsá ya pa 28 aña kaba pa yuda salvaguardiá e herensia kultural di Boneiru. Anto e ora ei awe nos a wak bèk. Den tempu kon. Ya e katibunan tabata biba antes. Anto nos a pensa tambe, por ehèmpel, si e persona Martis di Catalina Janga lo tabata por ta huntu ku nos awe, kiko e lo a bisa nos? Anto ya di mes mi no sa kiko e lo a bisa, pero por ta e lo a puntra nos kiko nos a hasi ku e libertat ku nan a bringa p'e. Dus esei ta lokual ku nos a para ketu na dje. Anto ora ei nos a bin ku e idea di lanta riba, libra e rei òf reina den bo, ku e idea ta ku bo por keda víktima na e kosnan ku bo a pasa den, òf bo por lanta riba i desaroyá dominio propio pa asina bira viktorioso den e kosnan ku bo ke logra den bo bida. Dus esei ta un proyekto ku nos ta trahando riba dje espesial pa hóbennan. Indebon ta bai sera aña ku Kareda di Sùit, ku lo tuma lugá dia diesshete di desèmber. E evento ta ofresé walk, run en bike. Inskripshon ta habrí dia dieskuater i diesinku di novèmber. Winston Gill di Indebon ta duna mas detaye. Normalmente esaki ta di tres aña kaba ku nos ta hasiendo e programa aki pa nos hendenan ku ta run, walk anto ku tambe bike. Ta lo siguiente ku tres aña bo ta mirando hopi hende a partisipá, anto nos ta masha kontento ku esaki, anto esaki ta un evento pa nos sera aña tambe ku tur eventonan ku Indebon a bin ta hasi transkurso di añanan, anto esaki ta pa tene kupo den kondishon tambe, anto ta p'esei mes nos ta hasi el'e ku ta run, walk, anto bike. Kemendi bo ta kana, bo ta kore. Anto dado momento bo ta subi baiskel tambe, bin ku bo baiskel, kòrda bon, awor aki por ta tin asta kompetensia, so aki Boneiru yega tambe na e bikenan di koriente. Kemen di esei bo tin ku bin hasi, anto dia dieskuater di novèmber awor ku ta djaweps i tambe diesinku di novèmber ku ta djabièrnè, bini bin tuma bo t-shirt, no wak den saku pasobra un tin mester, e ta kompletamente gratis, bo partisipashon ta konta. Anto e ta djadumingu dia diesshete di novèmber. Anto pa bo tuma bo t-shirt ta di sinku or djatari pa ocho or djanochi. E ta riba dieskuater di novèmber i tambe diesinku di novèmber. Ta men bini trempan moda ku bo ta yega haña bo t-shirt. Bon, ta ora ke bini nana, e ora bo ta haña e listanan, anto tin e personanan di bike, tin e personanan di run, anto tin e personanan di di walk. Anto ora bo ta inscribí bo mes enanan, anto e ora bo ta participá den e e categoria ku bo a inscribí bo mes. Bo por registrá online, so bo ta haña e t-shirt online, pero bo ta haña el personal e momento bo registrá, bo ta haña el mesora. Pero hopi bia Nos ta ripará tambe ku tin hendenan ku ta tuma t-shirt pero nan no ta bini òf nan a yega lat. Anto nos ta pidi pa bo yega trempan moda ku bo ta sali pa nos klousurá e parti ei dushi huntu ku otro. Ta mende so añanan bo ta mira ku hopi hende tin ora yega lat òf a toma pèrdè riba pero prepará bo mes djadumingu pa bo sali trempan. A sali trempan, ke mende nos punto di sali ta sali trempan. Nan por cana e ruta of nan por bay na bike riba e ruta of nan por core e ruta pero ya ora di sali ta en punto nos ta sali en punto. Ta meen di si mescos cu e djaweps di e diescuater ya nos ta parti t-shirt nan anto bo no yega bo yega despues ocho or cu cera bo tin ainda djabierne pero despues djabierne si bo no yega trempan. Sorry, pero nos ta pidi pa tur hende ka tuma t-shirt kòrda bin partisipá. Anto esei ta djadumingu diesshete novèmber. Mas aleu, Sandy Gibbs ta amplia riba e detayenan di e terser edishon di Kareda di Zuid. Tin transporte pa bolbe na punto di kuminsamentu i kuminda saludabel pa partisipante. E evento ta organisá pa Indebon ku huntu ku su partnersnan. Nos tin nos tremendo maraton Carrera di Zuid, esaki di tres edicion, anto esaki ta start dia diesshete di november pa mitar di shete en punto na Jossy Boekhoudt y ta termina na Ocean Oasis. E ta pa grandi y chikitu, pues sera bo crew, bin cu bo famia, friendsnan, anto ya asina bo por move y tambe disfruta. Durante e maraton aki bo por kies entre kana, bo por kies entre karera di pia òf baiskel. Pues december ta den porta, bini bin move, disfruta, ya bo por come suficiente ayaka december, como ne? Baiskel lo cuminsa prome, mitad di shete, despues seis ora y 35 nos ta cuminsa cu careda di pia y seis ora y cuarenta ta canamento. Nos ta bay tin diferente punto riba e ruta pa asina bo paña awa, juice, fruta pa asina te ora cu bo yega na Ocean Oasis anto eynana nos tin pan dushi, fruta, awa, juice pa tur hende y tambe ta bay tin un challenge caminda bo por gana premio tambe na final. Durante esun di canamento nos ta bay haci diferente weganan cu asina e personanan cu ta cana por gana premio di esaki. Anto esnan di baiskel y carera di pia ta e number uno, dos, tres di cada categoria, pues di hende homber y di hende muhe, eseinan ta ricibi premio na final. Esaki ta door di Indebon. Ora Indebon ta organisa e tremendo caminata aki, sorry, e marathon aki pa di tres edicion. Tambe e ta di OLB y ademas nos tin nos sponsornan cu ta Bonaire, Gartish y tambe Changes. Y tambe Ocean Oasis y nos tin e organisacionnan cu ta yuda nos den e caminata aki cu ta Concabon, Bonaire, Bicycle Bonaire y tambe Pia Pia. Mi ta invita pueblo di Boneiru, grandi y chikitu, bin join nos den e caminata y careda di pia y tambe e careda di bicycle di Careda di Zuid dia diesshete di november proximo y tambe inscribi dia dieskuater y diesinku di november na Indebon for di sinkor te ochor di anochi. E ta completamente gratis, pues bidi un bini tur. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break, ora cu nos ta bek, nos noticianan. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big party, broken hearted Mama, mama, e pipa di awa kantu di kaminda a rementá. Ata, nos mester yama web pa notifiká e servisio di interupshon ku tin un pipa kantu di awa kibrá. Dikon mester hasi esaki? Ta importante pa notifiká web su tim di interupshon ku ta alkansabel 24 shete ora tin un pipa di awa kibrá òf kualke otro interupshon. E bon ta ku e number di telefon ta fásil pa kòrda i e ta grátis, 92 diesinku. Ah, 92 diesinku. Dor di mèldu ku tin un pipa di awa kibrá, nos ta kontribuí na e suministro di awa riba nos isla. Let's do it together. Primary Care Caribbean ta invitá pueblo di Boneiru pa asistí na Parke Tului dia dieskuater di novèmber próksimo. Kaminda tin programa pa loke ta trata duna i risibí informashon tokante diabetis. Ademas tin aktividat di deporte. Shandinela Alejo di PCC ta duna mas informashon. Otro siman, dia dieskuater di novèmber na Parke Tului, bin move ku nos, bin move ku nos pasobra nos ta traha un programa hopi interesante manera por mira riba e slide. Lo nos stay presente ku standnan pa nos duna informashon over di diabetes, anto esun ku ke pa tòg prek e suku pa midi e suku wak kuantu e ta, tin tin espasio pa hasi esaki. I banda djesei nos tin nos a sòru pa un programa tòg wèl variá Pa tur hende eigenlijk tin algu. E parti di aqua fitness pa esunnan ku ta gusta e parti di landa, e parti di laman. Esei ta na enkargo di señora Hanneke di Swim Sports Bonaire, kuarto pasai sinku. Pero si esei ta un horario ta muchu trempan, nos ta bolbe ripitié, kuarto pa seis. E momento ei e ta wòrdu duná dor di señora Jennifer di NPET Sport Service i tambe nos tin e parti di Zumba pa tòg e grupo di hendenan ku ta gusta mas e moveshon, mas e baliamentu. Esaki ta wòrdu duná dor di Yolanda komo instructor di Dreams Fitness i pa e grupo semper bai tòg tin un grupo ku ta bisa nò, nada ku laman, nada ku awa, Doló di lomba of doló di pia etc. Ora nos tin e parti creativo tog manera di haci fitness cu ta e chair fitness. E chair fitness bo ta haciele sinta pero tog bo ta haña e movecion seca nos instructor cu ta señora Astrid van Schaik. Anto nos a pidi pa bin cu propio stoel pero lo nos tin algun stoel reserva tambe cu hasta pa e grupo cu tog tin e necesidad pa haci e fitness sinta esey tambe lo por. Tur esaki ta den un ambiente dushi, nos tin DJ Joe Café ku lo animá e atardi i nos lo sera ku e brass band The Boys. Dus bini unu bini tur, mi por bisa ya, ban pa un bida. Petina Winklaar di Primary Care Caribbean ta informá den detaye tokante di diabetis, entre otro e tipo di diabetis, konsekuensia i síntoma ku komunidat mester tene kuenta kuné den mente pa loke ta trata diabetis. Evitá e komplikashonnan grandi aki den futuro. I ta p'esei nos ta purba pa pidi hendenan bai dòkter, wak kon ta bayendo, wak si bo tin suku i pa nos por trata esaki. Kiko ta e tratamentunan ku bo a haña ora ku bo bai dòkter bisa, Hey, mi tin suku, dòkter wak bo laboratorio a sali, bo bai wak sanger, nan ta mira, hey, bo suku ta un tiki haltu. Eri ku dòkter ta manda bo manda e pashèntnan serka nos. E promé advis ku nos ta duna ta lifestyle. Ta move, kome saludabel. Hasi konan pa bo bida bira un tiki mas saludabel, esei ta kos e promé advis ku nos ta duna. Daarnaast tin hende ku esakinan hasiendo esakinan solamente no ta sufisiente, bo ta haña remedi, bo por haña píldora pa bo bebe pa yuda pa bo regulá bo suku òf tin hende tin asina ver ku nan tin ku usa insulina tambe. Dus e ta hopi importante pa bo bai chèk wak bo suku pa bo por haña bo remedi òf pa bo kuminsá kambia bo bida manera di kome, kuminsá move, hasi kosnan pa bo mes regulá bo suku i si esei no ta sufisiente pa bo por haña remedi pa yuda bo ku esaki. E risikonan pa bo kon tin hende ta bisa esaki ok kon mi a haña suku dikon mi ta haña suku ora mi bira tin diferente kos ku por pone ku bo por haña suku edat ora bo edat subi tin posibilidat ku bo por haña suku sobrepeso manera mi kolega a bisa sobrepeso ta un di un di e motibunan pakiko bo por haña suku ta p'esei ta manda bo bai move i purba baha di peso pa evitá esaki tin ora tin hende tin e gewoon den famia bo tin mas ku un hende den famia ku tin suku bo tambe por haña suku preshon haltu kolesterol haltu Tur esakinan ta motibunan ku bo por haña suku. Tin hende tambe ku den nan tempu di embaraso nan a dor ku hormon ta kambia den nan kurpa nan a bira pashente di suku ora ku e nan kaba haña yu nan ta e suku ta baha bira normal bek pero nan tin posibilidat ku den futuro tambe nan por bole e suku por bole sube atrobe. Dus bo tin ku kontrola si bo hañ'el. dia ku bo tabata na estado òf temporada di aña yu. Siman di Buki pa Mucha ta promoviendo lectura resaltando cu e ta importante pa tur luga, no solamente den buki pero tambe online den weganan, tambe pa loke ta trata e lesamento aki ta hopi importante. Cu e tema di Es tun dushi cabesura, Timoteo Silberi di Departamento di Skal ta expresa e importancia di lesamento. E siman di mas dushi pa nos por lesa, konta, interkambiá ku otro. E siman kaminda ku e importansia di lesamentu ta bini dilanti. Dikon mi mester siña lesa? Waarom? Waarom moet ik leren lezen? Wel, dat heb je voor alles nodig. Wil je op het internet, moet je kunnen lezen. Wil je in de gaming, moet je ook kunnen lezen. Ke no pensa riba lesamentu solamente algu pa skol, pa mi logra na skol, pero asta ora bo ke kos leuk, manera bo ke subi riba internet chat ku bo amigunan, pues bo lesa. Bo ke bai den mundu di gaming, bo ke hunga weganan online ku otro, pues bo lesa. Pero awe e e tema esta dushi kabesura, mi ke para ketu ratu ku tur hende kinanan. Ei eigenwijs. Ta koe ta lekker eigenwijs. Wil ik eventjes stilstaan met iedereen hier. Zeker met de kinderen op school. Ik wil dat jullie eigenlijk gewoon eigenwijs worden in je beslissingen en wat je kiest. Er wordt veel op scholen nu gepest. Bullying. Na school nan hopi nos ta experienciando hopi bullying y tentamento. Awe mi ke pidi cada mucha ki den pa ta Dushi kabesura di bisa ami no ta participa ni cos ey. Ik doe niet mee aan pesten. Ik ben lekker eigenwijs. Iedereen doet het, ik doe het niet. Wees lief voor elkaar. Laga nos ta lief pa otro. Anto asina nos traha hunto cu otro pa yega na e soño y ambicionnan cu cada un di nos tin. Er is, er was, er is een boek gekozen, Benny de Baksteen. Als baksteen heb je niet zoveel te zeggen waar je geplaatst wordt. Maar Benny, zijn ambitie was om heel hoog in de wolken krabbers te zijn, om een mooie uitzicht te kunnen hebben op alles. Benny e klenku. Un e bukinan di Kinderboekenweek di aña aki ta di un klenku ku eigenlijk komo klenku bo no nada di bisa, pero tòg e ta tin ambishon pa ta haltu den un toren te den nubia nan por mira tur kos rònt di dje. Laga asina kada un di nos na Boneiru tin ambishon pa ta haltu riba Boneiru, pa nos por mira e kosnan great, e kosnan bon i ban ban te. I awor nos ta pasa pa nos notisianan for di Hulanda. Prome Minister Dick Schoof e ta spera di mantene un relacion amistoso cu Donald Trump una bes cu esaki asumi su puesto como presidente di Merca. Prome Minister Schoof su precesor Mark Rutte a logra construi un bon relacion cu Trump durante su prome presidencia entre 2016 pa 2020. Sigur ta mi intencion pa haci esey tambe, Schoof a bisa den e programa. Merca ta un partner comercial importante pa Hulanda, pues ta importante pa mantene un relacion cu Trump, Schoof a bisa. Ta interes di Hulanda pa calcula kico e ta bay plania pa haci y responde na dje na un bon manera. Schoof a bisa el a subraya cu Trump ta un comerciante cu ta gusta haci deal, anto nos tin cu percura pa nos tin e dealnan ey. Prome Minister Hulandes a agrega cu Trump ta hopi interesa na Hulanda. Mientras ta campaña, semper Trump a presenta y subraya cu Merca ta prome de declaracion tocante Europa. Pero Scope ta pensa tambe cu Donald Trump ainda ta determinando su posicion pa loke ta trata Hulanda. Scope a bisa tambe cu el a subraya importancia di yuda Ucrania contra Rusia ora e papia cu Trump. Si Ucrania perde esaki, lo tin consecuencia grandi pa paz y siguridad na Hulanda, Europa y Merca, Scope a indica. Tambe el a invita personalmente Trump pa asisti na e cumbre di OTAN den Den Haag otro aña. Segun Scope, Trump a contesta positivamente riba e invitacion. Y awor nos ta pasa pa nos noticianan den region. Tin respaldo di komunidat fuerte pa un proposishon legislativo di partido polítiko man pa esaki eliminá diskriminashon di edat den salario mínimo. E amienda proponé a risibí sosten di partido man i a wòrdu revisá positivamente dor di Konseho Sosial i Ekonómiko, ser. E proyekto di lei aki tin komo meta pa baha e edat ku empleadonan tin derecho riba un salario mínimo kompleto di 21 aña pa 18 aña. E kambio aki ta perkurá pa empleadonan di 18, 19 i 20 aña risibí e mesun salario ku esnan di 21 aña bai ariba. En bes di e porsentahe di dje, nan lo risibí pa loke ta trata tambe e igualdat ei. E amienda ta aliniá ku e prinsipionan di igualdat di pago pa loke ta trata igual balor manera ta establesé pa Organisashon Internashonal di Labor i otro tratadonan internashonal. Televidente nos ta bai pa un break, ora ku nos ta bek nos notisianan ta kontinuá. Temporada di fiesta ta na kaminda i ta importante pa bo risibí tur regalo pa bo ser kerinan na tempu ku Izo. Hasiendo uso di sea nos servisio di eZone for di Miami, Canada of Amsterdam, bo por garantisá esaki ora bo shop online i bo pakete ta na kaminda. Simplemente habri bo account i upload bo invoice adelantá den EasyLife. Un invoice kompleto mester tin nòmber, adrès i informashon di kontakto di e seller. E mester bisa invoice i tin un invoice number, fecha, Nòmber, adrès i informashon di e kontakto di e kumpradó. Spesifiká kada produkto den e pakete. Spesifikashon di gastunan adishonal, preis total i prueba ku esaki a keda pagá. Hasi bo kompra pa dianan di fiesta na tempu ku eZone. Pa mas informashon, yama nos na shete djeshete, 6161 òf bishitá www getezone punto com. Eh eh. Ka mi kue do prome kende nan ki lanta. Richandre, ta kos ku m'a traha pa mi koleganan. Serio bo ta? Bo traha koki pa bo koleganan so? Bo no sinti oló anto? Oló i kiko? Oló i dizèmber no dushi. Drecha bo dianan di fiesta ku chèns di gana 20 mil, 40 mil òf 200 mil florin. Sorteo ta tuma lugá 5 di dezèmber 2024. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Danki pa keda huntu ku nos. Na inisio di reunion di Komishon Sentral pa trata e lei di kansenspellen, Parlamentario McWilliam ke sa kon ta bai atendé ku e situashon aktual di Parlamento mirando ku tin un gobièrnu ku no ta reflehá sosten den koalishon. Mester duna klaridat na pueblo di Kòrsou si tin un koalishon di mayoria si òf nò. Ta na lugá pa nos hasi eigenlijk un vraagpunt na voorzitter kon nos ta bai atendé ku e situashon den parlamento aktual ku nos tin un gobièrnu ku no ta reflehá sosten den koalishon. Señor presidente dikon mi ta bisa esei pasobra kolega Corinne Genaro mes a bisa den medionan di komunikashon ku e no lo bai duna sosten pa e gobièrnu aki anto nos tin ku duna klaridat si na pueblo di Kòrsou si nos tin un koalishon di mayoria si òf nò, señor presidente. Anto den kuadro esei nos ta pidi pa voorzitter por yama un reunion mas lia posibel pa ku e situashon di pais Kòrsou òf nos mes tin ku yama esaki pa nos haña klaridat. Kiko ta e vragpunt, señora McWilliam? Sí, señora, komo presidente di parlamento esun ku ta dirigí e sala aki por bisa ku gobièrnu tin mayoria awor aki pa sostené e koalishon i e gobièrnu di Kòrsou, señor presidente. Danki, señora McWilliam. Mi a comprende cu eigenlijk ta ora señora McWilliam caba di papia, señora McWilliam por haci vraagpunt. Dus no for di cuminsamento. Pero mi a mira cu señora Corinne Corinne Tjaon Genaro a primi su mic. Señora Corinne Tjaon Genaro. Danki, señor voorzitter. Na un y tur cu ta mira y scucha nos, feliz dia, bon siman. Nos a habri un siman yena di energia y nos ta cla pa nos ban pa reunion. Djis un pregunta mi ta meti. Mi no sa unda señora McWilliam a tende cu Corinne Joung a bisa ke no ta sostene e gobierno of e si ta sostene e gobierno. Danki. Ta un persoonlijke feit, Yori. Persoonlijke feit? Sorry, un persoonlijke feit. Si. Señora McWilliam. Danki, señora presidente. E ora ei mester ta duidelijk, mirando cu no tin un mayoria den e sala aki cu ta sostene e coalicion aki, e ora ei nos mester wak con realmente señora Corinne Genaro ta sostene e gobierno aki. Por ta firma algo caba pa sostene E koalishon nobo? Mi no sa te esei ta e pregunta. E pregunta ta, esunnan ku ta sostené gobièrnu mester a firma esaki. Por ta ku mientrastantu algu a pasa den wikènt ku nos no ta na altura di dje, pero e realidat ta ku den e sala aki no tin mayoria pa loke ta trata koalishon ku ta sostené e gobièrnu aki. Parlamentario McWilliam ta lamentá ku mester a habri siman aki kaminda siman pasá mester a detené un miembro di parlamento di kual ta tin un situashon ferfelu pa parlamento i pais Kòrsou. Danki, señora Presidente. Señora Presidente, nos a lanta un siman bèrdat konfuso. Pa loke ta trata falta di transparencia di nos gobernacion, si realmente tin gobierno si of no. Señora Presidente, mi tin cu bisa nos ta lamenta cu nos ta habri e siman aki caminda siman pasa mester a detene un colega di nos, un situacion cu sigur no solamente ta vervelo pa e organo aki, sino tambe pa pais Corsou, Señora Presidente. Señora Presidente, nos ta spera Ku hopi lié gobièrnu por trese un transparensia i trankilidat pa kiko ta bai ta e rumbo i e desishon ku e ta bai tuma pa ku e situashon ku a presentá aktualmente, señora Presidente. Señora Presidente, nos ta bai atendé e lei di lòk, kual gobièrnu ta urgi Parlamento pa esaki pa trata pa asina e bai reunion públiko. Nos na mes momento ta haci un peticion na Señora Presidente pa agenda tambe e reunion publico pa loke ta trata e y bay di acuerdo tambe cu nos ta spera e pensioen general basico pa loke ta trata e clase trahador cu tin mas cu un aña seca Presidente di Parlamento cu ainda no a agend'e Señora Presidente. Pasobra mes importante cu e ley aki ta pa zorg pa un grupito Un grupito aki y den exterior gana miyones y miyones di cen di placa di pueblo. Tambe ta importante pa agender cosnan cu realmente ta na beneficio di e clase trahador, manera ta e pensioen general di e clase trahador cu tin ta bay haci un aña riba agenda awoki cu ainda e no a wordo yama, señora Presidente, papiando di prioridad pa loke ta trata interes di pueblo. Señora Presidente, henter asunto di cambio aki di minister a laga un, nos minister anterior a laga un concepto caminda ta garantisa cu tur hende ta bay paga y por. ta pro pa hasi negoshi ku permit ku gobièrnu aktualmente ta desviá kompletamente i no ta zòrg pa yun depchi den kaha di gobièrnu. E konsepto ku ta tin anterior lo a garantisá ku gobièrnu lo haña mas ku doshen mion florin. Awor aki nos ta papia di apénas kuarenta mion, kua diesinku mion lo bai pa e parti operashonal di Gaming Control Board. Pa Prome Minister di Aruba e ultimo desishonnan ku mester a wòrdu tumá pa bai gobièrnu no tabata unu asina fásil. E tópiko di integridat ta sumamente importante i for di 2017 partido mep a kore kampaña pa ku esaki. No, e desishonnan último ku nos mester a tuma, espesialmente esun pa baha gobièrnu, sigur ku no tabata unu fásil pa tuma. Sinembargo, e sirkunstansianan no a duna un otro opshon. Nos ta den un akuerdo, nos tin un akuerdo di koalishon basá riba kual nos a kuminsá goberná e pais na aña binti 21 i dia nuebe di sèptèmber último e akuerdo aki a wòrdu kibrá pa e partner di nos den koalishon i ora ya lamentablemente no ta keda nada otro Ku baha gobièrnu i yama elekshon adelantá. Esaki tabata un punto di salida di nos gobièrnu desde di mi promé gabinete, Gabinete Wever-Croes uno na aña 2017. Na 2017 nos a bai kampaña tambe ku e tema di integridat ku ta algu pa nos sumamente importante. Nos a traha durante di e añanan di gobernashon nos a traha riba diferente aspekto pa bo por bisa traha un fundeshi pa sementá integridat den e aparato gubernamental i den gobernashon. Awor nos sa tambe ku ora bo bringa korupshon semper tin kasonan ta sigui pasa, pero importante ta dos kos, kon bo ta reakshoná ora ku tin kaso di korupshon i di dos Pa bo no skonde e kasonan aki mas, manera tabata pasa ántes. Keme nos no ta skonde nan bou tapijt mas, nos ta atendé ku nan i prinsipalmente nos nos a demostrá, nos ta bis'é, pero nos a demostrá ku kiebro di integridat tin konsekuensia severo i nos ta aktua segun esei tambe. Mi ta kere den den ban pone mi lifetime si bo por yam'é asina, mi ta kere pa dia mi muri ainda lo tin kasonan di korupshon ta pasa Lamentablemente na Aruba tambe pasobra e forsanan skur ta keda pone preshon pa pa hendenan por ta ku ku no tin tanto forsa ta sukumbí pa pa korupshon, pero pa mi ta importante ku nos tin un sistema ku ta atendé kuné i pa tur hende realisá ku kiebro di integridat tin konsekuensia. Durante konferensia di prensa Minister Maduro di Finansas a duna di konosé ku awor ku tin elekshon na kaminda, bo ta mira ku tin hopi promesa polítiko ta wòrdu hasí, pero no ta splika kiko esaki lo kosta pa kumpli ku e promesanan hasí. Motibu p'esaki ta, nos tur sa, nos ta den kontienda elektoral, Pero masha poko den e kondienda aki bo ta haya debatenan riba finansa públiko. Hopi biaha ta solamente promesanan ta wòrdu tresí dilanti, pero e promesanan aki nunka tin un parti finansiero òf nunka e polítikonan ta trese dilanti kon nan ta bai finansiá lokual ku ta e promesanan akinan. I sigur, despues ku nos a mira ku pa basta tempu den oposishon, por ehèmpel, a chèrcha di surplus, a chèrcha di lokual ta e yudansa ku gobièrnu a bin ta duna último tambe na nos penshonadonan, awe diripiente den e kontienda elektoral bo ta tende hopi promesa. Hopi promesa ku ta basa nan mes ariba e plaka ku hustamente e surplus aki ta brinda espasio finansiero. Pero banda di esaki tambe, manera ta bisa dor di tin falta di un debate ariba e parti di finansa públiko, mi ta kere ta bon komo minister di finansa si, despues di esfuerso grandi ku nos tur a hasi na e pais aki pa stabilisá Aruba despues di e pandemia, Esaki ta importante pasobra ku awe tin wega ku ta wòrdu hasí polítikamente kaminda ku ta yena kabes di hende i bisa nan e orinan ku e gobièrnu aki a traha debe. E gobièrnu aki a traha un punto sinku biyon na debe, manera mi a bisa boso relatá na e pandemia, pero Mike Eman. No ke konta ku el a redoblá un debe, el a pone 2000 mion florin na debe, 2 biyon florin, na momento ku Aruba no a konosé ningun tipo di krísis ku no tabata solamente Mike na mando. Anto e ora ei, klaramente, nos mester a trata ku e debe aki tambe, pasobra guess what? Tur lokual ku Mike awe ta bisabo bo por wak unda e plaka bai, tur esei, tur e kareteranan, Watty Vos Boulevard, Green Corridor, Hospital, nada di esei ta den e 2000 mion florin. Esei a bini na 2018. Anto p'esei e oranan tambe, bo ta bai mira ku enan tambe el a subi. Minister Maduro ta lamenta cu atrobe politica ta haci promesa falso cu pueblo di Aruba no por paga pe. Ta mescos ora na na aña 2009 a priminti pa elimina BBO y tabata djis un pensamento of un promesa falso. Awor den aña 2024 ta priminti cu ta redobla pensioen, cu ta un otro promesa falso. Paso un otro punto ku sigur ta bin dilanti komo promesa ta un kaminda nos ta bai na esnan vulnerabel den nos komunidat. Si nos sigui, atrobe nos ta haya kinan for di oposishon, for di señor Mike Eman ta bin primintí algo ku e no por kumpli kuné. Nos a wak un elekshon na 2009, nan a gan'é dor di bisa pueblo ku nan ta bai eliminá BBO. Awèl e biaha aki e kabai di kampaña ta ku nos ta bai, manera nan ta bisa, hasi un oumento supstanshal di penshun, 50% di penshun di e grandinan, por medio di reparatietoeslag. Paso kiko? SVB, na momento ku nan a sali splika esaki, SVB korektamente sali publiká ku bo no por mishi ku e fondo sino bo ta manda e fondo fayit pa tur hende. E oranan, nan a bira kreativo, nan di no, nos ta bai hasié via reparatietoeslag, pasobra nan a chèrcha di e 30 florin ku a pone, siendo ku nos a redoblá e koi ku 100 florin, el a bira 200 florin pa luna, pero no, nan tin ku hasi wega. Wèl e oranan, asumiendo nos responsabilidat komo minister di Finansa, sabiendo esfuerso ku pueblo a hasi pa nos tur, pa nos yega kinan un situashon kaminda ku presupuestonan tin surplus, ku nos por paga bèk nos debe, mirando e hecho kon nos ta redusí nos debe, krea, hisa kredibilidat finansiero di pais Aruba. Anto awor akinan ta bin k'esaki den víspera di elekshon. Anto kiko ta bai signifiká pa kartera di tur hende? Si Mike haya tuma hende hasi atrobe k'e promesa aki. Tuma laga nan berekening. Anto si nos por mira, si por bai n'e proximo sheet, n'e momentonan aki pa paga 200 florin na locual cu ta e pensionadonan, locual cu tin awor akinan 2400 pa aña, 200 pa luna, ta costa pais Aruba 52 mil florin. 52 mion florin. Djabièrnè 8 di novèmber a tuma lugá seremonia unda a desvelá e bòrchi di kaya na honor di Jacinto Rodolfo Rudy Cruz. E kaya ta kuminsá na rotonde di Plaza Status Aparte te na rotonde di Ex Drive-In. Prome Minister Evelyn Wever-Croes tabata presente na e okashon importante aki. Awe, akinan den kurason di Santa Cruz, nos a hasi desvelo di e nòmber di e avenida ku ta kuminsá aki na Plaza Status Aparte te na Ex Drive-In, den nòmber di Jacinto Rodolfo Rudy Cruz. Rudy Cruz, un gran persona, un persona stimá den Santa Cruz, un gran polítiko, un gran gobernante ku logronan grandi riba su nòmber. Aparte di esei hopi trabou sosial, karikativo den tereno di deporte, vários organisashon den motorcycle, en fin, un kantidat di su lista di rekomendashonnan ta hopi largu. Awe ta asina leu ku gobièrnu ta dediká e kaya, e avenida aki na Rudy Cruz. E tabata un anochi hopi agradabel, kaminda ku tantu famianan, su yunan tabata tei, rumannan, vários famianan, tambe koleganan di Partido Movimiento Electoral di Pueblo bin hunto pa para keto na e logronan di e gran persona aki. E prosedura pa dediká un avenida of un kaya na nòmber, na honor di un hende ta ku bo ta hasi un petishon. Mester tin listanan di firma di e habitantenan di e avenida, algun di nan ku nan ta di akuerdo kuné. Tambe un deskripshon di kiko tur e persona a hasi, no solamente su trabou naturalmente, pero e logronan grandi ku el a logra pa e pais i ora e ta wòrdu tumá na konsiderashon. Un avenida na honor di un persona, e avenida ta keda mantené su adrèsnan ofisial, pero e ta dediká na honor di e persona aki. I awe Santa Cruz ta dediká, Santa Cruz i Aruba ta dediká e avenida aki na Rudy Croes, un gran persona, una ke por ta danki pa tur lokual ku bo a hasi pa Aruba. I awor nos ta pasa pa nos notisianan internashonal. E presidente elegí di Merka, Donald Trump, ya a nombra algun persona di konfiansa pa integrá su futuro gabinete i asina ki nan ta aspirá ku nan por asumí e puestonan sin mester pasa den e proseso di konfirmashon den estado. E republikano di 78 aña a anunsiá di lo konfia e kartera di asuntu di kontròl di frontera na Tom Homan. Homan lo regresá ku e mishon di implementá e promesa di Trump di realisá e operashon mas grandi den historia di Merika pa loke ta trata ekspulshon di imigrantenan inregular. Tambe a wòrdu anunsiá ku e kongregista republikano Elise di 49 aña komo embahador di Merka na Nashonnan Uní. Elise ta un kombatiente inkreiblemente fuerte, duru i inteligente di e kousa di Merka promé. Segun Trump, kende ta sinta komo presidente di Merka den luna di yanüari, eligí pa Kongreso den 2014 ku solamente 30 aña, Elise inisialmente a posishoná su mes komo e bos pa moderá, pero gradualmente a posishoná su mes pa pro-Trump. El a protagonisá na nivel nashonal ku su defensa di eks presidente den esaki su promé proseso pa loke ta trata 2019 i despues a nenga na sertifiká e elekshon di Joe Biden i e gana na 2020. Televidente, radioyente, asina aki nos a yega na final di otro edishon estelar di E-News. Promé ku nos bai, Mi ke kòrda bo i keda pendiente pa loke ta trata e transmishon di bo Energia TV paso taki tin bon energia. E transmishon di Miss Universo Boneiru un bia mas representá pa Ruby Pouchet riba e esenario pa asina aki brinda Boneiru su nòmber zona di un forma internashonal. Keda pendiente p'esei atraves di e planta nashonal aki. Aki tin bon energia. Bueno! Mi ke desea bo un felis anochi i keda den sintonia p'e bon programashon ku ta kontinuá. Chao!